dans l'une quartier, posé dans le quartier. T'attends que je te rappelle. Ce soir non je vais pas rentrer. Je dois surveiller le cartel. S'il te plaît, Toussaint, il est presque 20 h. Bientôt, on va voir dans la peau d'une autre. S'il te plaît, passe-moi la télécommande. Non, non, madame. J'ai gagné la télécommande aujourd'hui. Il y a Champions League. N'est-ce pas où tu fais souvent les matchs là? Non, chaque jour. Je dois voir ça aussi en direct comme vous voyez. D'habitude, quand vous regardez vos choses, je suis avec vous. Donc, laissez-moi aussi regarder ma série. Dès qu'elle est finie, je vous donne la télécommande. Vous faites ce que vous voulez avec. Wow. Viens. S'il te plaît, ouais, section. Oh! Ouais, avec nous. Non, je ne change pas. Oh! Non. S'il te plaît. Ouais. Il dit qu'il n'y a rien. Regarde, demain j'irai à l'école. J'ai cours demain, donc je vais rater la rediffusion, s'il te plaît. S'il te plaît, non. Va le. Voilà. Tu regardes le bon football. Hey, Charlie. S'il te plaît, tout ça, mais je veux voir, non, je veux savoir si Gerardo meurt ou Elena le tue, ou il s'enfuit. Parce que dans mon groupe Facebook, la mince, il y a des groupes qui soutiennent que Gerardo va mourir, d'autres qui soutiennent que il s'enfuit et Elena le tue. Ouais, s'il te plaît, mais non, je veux seulement voir la partie là avec. Mon problème de là, c'est quoi? Ouais, s'il te plaît, non. Ah, voici même Aminou qui est là. Ah, donc, tu es un boy. Vous réfléchissez de la même manière. Tu seras pour la Champions League. D'accord, non, Joe. J'ai dit un bon. Il y a Champions League, elle vient me dire que elle veut voir nos villas. Il y a la télécommande avant elle. Toi, tu veux qu'on gère ça comment? Bon, oui. On passe au vote. Nos villas, Champions League. Lui, c'est un garçon. Tu crois qu'il va choisir quoi? Tu choisis quoi? Est-ce que ça, c'est un débat? Mais Novelas. Aminou, tu connais les vraies Ça, c'est la haute trahison. Pardon, passe à un garçon, tu veux faire quoi avec Novelas, mon frère? Ouais, mon pote, installe-toi bien. Regardez quelque chose, comment il parle. Mais remets la télécommande, non, tu passes au pas encore. Tu es la seule personne que j'ai aimée dans ce monde. Tu voulais vraiment me tuer? Tiens! Tu me dégoûtes. Gerardo! Elle est sadique. Elle est sadique, maman. Mon Gerardo, mon Gerardo, mon Gerardo.